Сәлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, менің родналар, бүгінгі көңіл-күйлеріңді обязательно комментарияға жазып кетсіңіздер же. Біз бастаймыз. Жоқ. Достар, бүгінгі видеомыздың аты Гренни 3. Яғни бұл жерде мамасы, апасы, атасы және де қызы болады. Мен вообще бұл ойынды ойнағым келіп тұрған жоқ. Неге комментарияға жазасыздар? Кіруге болады ма мына жерге? Жарайды, келдім. Кіріп көрейін. Ішінде не бар екен? Ой, камера жасамайды. Бәрібір тек кеттім. Кіре берем. Такс, үй үлкен екен ғой, норм. Үйлер үлкен. Ей, ну қойды бұл қалды? Ей, стоп. Ладно, просто так жауап қалған шығар. Кілттен бей. Ішін кіріп көрем ба? Кіріп көре бірінші. Ой, бір дауыс естілді ғой. Ей, мен сосын кетерде қалай барам? Жарайды. Көре берем. Вау, тачкалар күшті екен ғой. Вау, мә дизайны. Муа, достар. Осы мен қоса күшті екен, е? Саламатсыз ба, бұл сіздің еңіз ба? Жарайды, онда мен кете берден, е? Сабай! Бірінші күн, Аружан, сен бүгін біздің үйдесің. Неме дейсің? Ей, отобыс, қайдасың? Ой, біз болақ. Қайдамын, ей, мен достар, ей. Емай, емнау, немнау? Ашы. Ашылың байды ғынау? О, отверточка. Жарайды, ашып көрейік, ашылынат мекен. Hold to pick the house. Деп жазылып тұр екен, жарайды. Мен түсінгенде жоқпын, жарайды. Такс. Аштық. Мына горкаға көріш? Мен вообще горка білмеп. Вау, күшті. Күшті. Нау ашылынады ма? Ашылмайды. Неге? Деп отыр? Неген дауыстыр? Сен келдің ба? Сен кімсің? Мен адаммын, менің артымнан жүрме. Повторюшка. Не деген повторюшка, хрюшка мынау? Менің артымнан жүрме. Мен саған не дедім, кет бар. Фу, бека. Фу, бека, фу. Кет бар, молодец. Фу, бека, молодец. Уф. На автобустың ішіне кірвалайық ба, а? Жарайды, құтырмай қатпесем нау. Тоже бір нәрте болып қалуы мүмкін. Так, сіне болатыр, достар. Кет бар! Сен кімсің? Жоқ! Мен қайтты мына жерде, осында бәледе тұрдым ба? Бір есік ашық тұрған қайттан кілттеп тастады, ё-майо! Сұмбырма шаржан. Кинанино. Ей, горкаға барым кеме қалды ұжы. Блин, капец. Достар, мен ойында ойламай қояйыншы, пожалуйста. Жаман қорқынышты ойын екен. Ой, кешір, мен сені құтқарып үлгермедім. Старики. Кине. Салам алейкум, братан. Халам халам.
Немене бәлі бессмертнімін? Түс, немене мұна жерге? Неге именно мұна жерге? Братындар, басқа жерге бір, басқа жерге бір, басқа жерге. Апарсыңдар, қорқатын болды қол жерден. Так, сынау не? Вау! Бар, оның бар. I need a padlock key, дейді. Жоқ, ана жерге реально қорқып бұттым ұжы. Еше ө бірге жабылып істейді қой еше. Кейінеді. Мәне бірден кетау болайын, чу өлтіре беріміңдер ступенькадан. Неге мен на жерде, мына жерде, осы жерде өле берем. Осы жерде без сознания бола ма? На горкаға қайтын сұраған емей. Надоел, немене бірдеңке таптым. Үстен шыға алмайды екен, блин. Надоел. Жарайды. Нау картон, нақа сұрағана беренші. Болды сұрағана бер. На есікше. Брат, мен көрмедің. It doesn't work. Брат, нервно тимы. Повторюшка, хрюшка. Ой, сэр. Повторюшка, хрюшка, черная поросюшка. Повторюшка, хрюшка, черная поросюшка. Кичей. Повторюшка, хрюшка, дырой. Ану, мэ, ану, отбасын шақырын деп отыр. Аналарды сұтқа беру керек, сұтқа. Аналарды сұтқа беру керек. Сұтқа беру керек. Сұтқа беру керек. Келмейді, бәрі келе алмайды олар. Шақырамайды ану. Пүм-пүм-пүм-пүм деп қана. Ой, білген. Қарылта мамашқа. Ой, бай, мен әлі осы жерден шыға алмай. Не, бәлем, науа. Түбір қалай шығам. Кілт жоқ ол жерде, кілт жоқ, мен қарадым, ойнамай тұрып көріп алдым. Кілт жоқ ол жерде, қарап едім, комментарияға жазып бір шкафтың ішінде едім. Жоқ, кілт та жоқ қой мына жерде, қайда кілт? Түф, горкадан скатиться етеміз ба? Жоқ, мен мұжы горкадан қатты қорқып кеттім бар ғой. Мен аяқта вдруг грене болып қалады, вдруг. Вдруг грене болып қалады. Ой, саламатыс ба, мені ұрспаңыш. О, анау мен... Анау мені көріп тұрған жоқ. Значит, үстіде ешкім жоқ болады. Бара беруге болады ма? Біле... Мен бұға ауыз айтқан жоқ, мен жүрдім білем ба, дедім. Ой, бай, мен өлтірмен... Қайырылдың мамычқа. А, ой бай. Мам, қайда қыдырамыз? Той, апай, бір жерге қыдырайын деп отырмыз ба? Саламатсыз ба? Қай, курить, что ли? Я не понимаю. Эй, ананы алындар, өртет бітет. Өртен бітет. Анау, Заска, мила мамонта. Бұжете, тирулу би.